Nanglitum jongsi komane angtan kachongdat dam abangphu mate abangpi do pulote lapen non angtan kedamji mate Assam pen bahira kachongdat damji abang do pulote nanglitum aphan birta kemelo. Lapen kopi abirta ma la klardak alam ma nanglitum labangso video alongsi thekpon long ikpo. Tangte aphrangsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame lapen nanglitum jongsi labangso YouTube channel along nangkahumri milang pulote kachinghon pen subscribe iknon. Lapen adunghet sitame bell arjan theklongji, hadak sitame nanglitum ber-ik dinon. Lalo pulote mo non phit neli ajat ason le labangso YouTube channel along upload sitame nanglitum amobile along an notification nangle pen sitame nanglitum birta kachini daprangji aphan. Birta keme abang lason helo, nanglitum non labangso video alongsi thekpon long ikpo kopipi ason ma lapen kopi abirta keme ma. Lapen pini abangke neli nanglitum aphan nangthan pachini ik-etlo. Neli methang ma de nanglitum aphan la video clip asapso neli nangpaklang pon ikpo lapen nanglitum sitame chini pon ikpo. Tangte nanglitum labangso video le lang pon iknon. 100 दुकान है, इंडिया छोड़ के श्रीलंका में, Singapore, Malaysia, Paris, Dubai और US में। सो आप आ जाइए, आप सबको रोजगार देंगे और जो लोग नहीं आ सकते उनका टिकट भी हम पैसा हम लोग दे देंगे। सो आप आ जाइए, उधर टिकट कटवा के आप इधर आ जाइए, आपको रोजगार मिलेगा, आपको टिकट का पैसा हम लोग वापस देंगे, आपको ट्रेनिंग देंगे, सब कुछ मिल जाएगा। और जो विश्व में अपना देश छोड़ के विश्व में दूसरा जगह पे काम करने के लिए चाहिए, उन लोग भी हम लोग Singapore, Malaysia, Sri Lanka, Paris, Dubai, उधर भी हम लोग उनका काम देने के लिए हम लोग तैयार हैं। और सारी जिम्मेदारी आप लेते हैं, सारी सुरक्षा की, सारी चीजों की? सब कुछ हम जिम्मेदारी हम ले सकते हैं और कोई इसमें कुछ दिक्कत नहीं है। कोई उन लोग कोशिश करने के लिए कुछ तरीका नहीं है। Everything is safe, we will take care of everything. हम पूरा जिम्मेदारी हम लेंगे। तो एक बार फिर से आप 500 हमारे असम और नॉर्थ ईस्ट से 500 लोगों को आप रोजगार देने का वादा, रोजगार देने के लिए आप तैयार खड़े हैं? हम लोग बिल्कुल तैयार है। मेरे को जो है, मेरा दोस्तों लोग, मेरा परिवार, बच्चे लोग जो है उधर, जिसको रोजगार चाहिए, प्लीज आ जाइए आप। हम पूरा आपको देखभाल करेंगे, आपका सुरक्षा के लिए, आपको रहने के लिए, आपके काम के लिए, सब कुछ हम सुरक्षा देंगे। Lapen kadokave alam ma nanglitum la video along sitame thekpon long ikpo. Neli ahin pen nanglitum aphan labangso video nangkevanpi labangke nanglitum aphan chongdat dun ikvek o mate dam ikvek nangji pu abang neli ahin pen sitame nanglitum aphan nang force ik-e mate nangtoi ik-e. Lasi ning hanghang abangphu abangpi atum nanglitum jongsi klemdun ingtung pulote contact iknon, contact number ta nanglitum screen along thekpon long iklo. Halaso number along contact pen sitame nanglitum details abangke nanglitum chini ikpo. Lasi pini a-video along abang la-an chotlo, nanglitum labangso video lang mesen pulo nanglitum ko-an ma share un share iknon. Lapen mesen mesen a-comment nanglitum pi iknon. Lapen labangso YouTube channel labangke subscribe abangke nanglitum tingnini pin pen subscribe iknon. Tangte pini a-video along abang la-an si kangton iklo. Tangte dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your